Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр.